Juju bebon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago bul. Te bebon lok, icche video bot mui tomar idu ekkan nuo update loi nole icchong. Se update an olode ekko nuo music video ejer Elena Production se YouTube channel ot. Er agedi mui dibe music video etton guri update dong. Ikko olode Hingin Bujem aro ikko olode Danda Baje. Se video jani tumi no sode oi, sale ei video bo description ot se video no link ani di dim, tumi siuno sei paribagoi, se channel uno tumi subscribe guri paribagoi. Elena Production ot do ene dibe gan aro release oi jeyonnoi, siun hintu audio gan. Ikko olode Juro Juro Chakma gan, aro ikko olode Maya Jal Ho se Tibire gan, thik age? Te bahut problem, te hare mane music video banei para no jai. Te anyway, ikko music video ejer, sibe olode ekdom dol age, sangadik gurine romantic. Te ei ganno giyonne olode Dangu Hiramoy Chakma, te sangadik gurine mane super hit gan gai, tar poredi Dangubi Rimi Chakma. Te Rimi Chakma aro Dangu Hiramoy Chakma tara balok bojor poredi aro ekko nuo gan ejer. 6 bojor agedi Sudom Production se YouTube channel ot Dena Dena gurine se gano sangadik gurine super hit oye. Tara dijone giyonne siyot. Jiyot nahi Dangu Tatte Chakma aro Dangubi Mangali Chakma tara acting gocchon, thik age? Ei se 6 bojor poredi aro tara ekkuno nuo gurine ekkan abri digibong, ekdom dol romantic gan, mane tomar puro mon mane ekdom thanda oi jebo di ai, sit jure jebo, sik guri dol romantic gan. Te music dede olode Dangu Pintu Mora Singh, tumi hobor po ta ganun sangadik gurine mane dolon jen oi dur agajot sik gurine bahut dol dol gan tar mane te music de Chakma ganot. Te iyot o te music de mane tumi hobor peba tumi gan ta music gan sangadik dol oye. Te acting gotton olode Dangu Fulora Chakma. Fulorajoro tara dol dol gan agon. Ekko olode Gaburi Tore Dene, se gano online ot o age. Tar poredi hi hoide, Puri No Peles. Te se dibe ganot mane sangadik gurine, te dol dol gurine acting gocche. Se bare aro gan agon nahi mui hobor no pang. Te actress olode nuo actress, ta nangan olode Dangubi Nisha Chakma. Te olode first time, te tare mane iyot dega jabo tar performance ke. Jai hok, ami tare mane welcome guri. Te cameraman, tar mane videography aro choreography, te olode editing, te bekkani olode Dangu Kero Chakma. Te tare ole bol dette olode bekkani assistant gotte choreography di, bek di, siro di, te olode Dangu Sodar Chakma. Te aro se loge aro ekjon mane tara makeup tekeup sik gurine help gorer, se olode Dangubi Poranbi Chakma. Te teaser an homole release obo, teaser an ejette roibare, tar mane 27 October ot mane release obar sombhabona age, thik age? Ar full music video bo 15 November o bidire release obar sombhabona age. Karon jehetu Mizoramot mane ekka electricity power supply sik gurine problem thai, te editing oi ole mane video bo jadi gurine upload gora jabo. Te je nahi ebo song Elena Production se YouTube channel o hobor no po, sale tumi ei video bo description ot se channel or link click gurine je pariba, subscribe guriba oi, karon siyot mane teaser plus full music video mane release obo. Te bebon lok, icche video bo iddur, jani gom pele mane ei video bo ekkena like, comment, share guri diba, Facebook ot, WhatsApp ot, jidu mone hoy sidu share guri diba, mo haman jani tumi ekka hoj pele mane, gom pele mane, thik age? Ekka share guri diba, duyo guriba. Ar jodi first time icche de channel ot sale duyo gurine ekkena hamakkai gurine tomare hujuli gurim channel ot subscribe guri diba. Lak pebong next video bot, se gom pocchona gome thakko, bye bye, take care.